kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus Bapa dame si bereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sope denga sibenaken kebaktianta, mari dage erpengendes kita man Dibata, sipebulat ukurta ras ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Bapa, i bas wariNdu si badia enda. Malem ate kami, Tuhan, meriah pe ukur kami, enggo itemani Kam kegeluhen kami i bas sada minggu enda, itaruhken Kam kami lit i bas mejuah-juah. Jenari bujur pe, Tuhan, isehken kami man baNdu, enggo ka kami itaruhkenNdu ku tengah-tengah rumah pertotonNdu si badia enda. I ja, Tuhan, i bas wariNdu si badia enda ate kami muji nembah dingen permuliaken Tuhan, i bas kami ngelakoken kebaktian kami i bas minggu enda. Pengarapen kami, Tuhan, hadir Kam ku tengah-tengah rumahNdu si badia enda, bage pe ku tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Gelah tuhu-tuhu, Bapa, banci ikuti kami kebaktian enda alu payo bagi si ngena ate Tuhan. Jenari, Bapa, ertoto kami kerna kerina kami anak-anakNdu rikut ras kemahen Tuhan si ikut ngelai i bas kebaktian enda, i bas wari enda. Subuk pandita, pertua, diaken, song leader, organis, bage pe kameramen, Tuhan. Pasu-pasu Kam persikapen kami kerina, Bapa. Janah Kamlah kari tetap si ngajari kami, gelah ngasup kami ndahiken dahin kami bagi si ngena ate Tuhan. Jenari, Bapa, Kam tetap si masu-masusa, Tuhan, gelah arah dahin si idahiken kami pe i bas wari enda terpuji gelarNdu si badia, jadi kemalemen ate man kami kerina anak-anakNdu. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, iendesken kami kebaktian kami enda i bas bena-bena nari seh kari ku bas pendungina pe, ku bas tan keleng ate Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah kerina erdalan alu mehuli, terpuji gelar Tuhan si badia. Bujur Bapa, endam toto ras pengarapen kami, isehken kami man baNdu, reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Salom. Selamat wari Minggu man banta kerina ngawan ni perpulungen GBKP kilometer 7. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Seh i bas paksa enda maka lenga banci kita beribadah i bas tengah-tengah gerejanta, maka kita beribadah i tengah jabunta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan gelah ipegegehina kita kerina, ras mari tetap siikuti protokol kesehatan, sijaga jarak, tetap sipake masker adi ndarat kita i rumah nari, jaga kebersihenta. Mari tetap sitotoken kerina ngawan ni perpulungen i tengah-tengah gereja GBKP, gelah tetap megegeh, terlebih ngawan ni perpulungen si lit i bas sakit. Bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap man Tuhan i bas piga-piga wari si enggo lepas, gelah megegeh ia, janah ibereken Tuhan penghiburen. Momo runggunta banci sinin i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta. Bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan si erkeleng ate, mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga. I bas si e, Dibata ndilo manusia, ertanggung jawab njagai kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu Hak Ajasi Manusia, ntah pe HAM enda, ibabai kita guna sedar maka kita kerina e me manusia si meherga i adepen Dibata. Mari dage sipuji Tuhan ras kita rende. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar Yesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Kejadin 1 ayat 27. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji ka Tuhan ras kita rende. Pujin man Dibata si Mada Kuasa. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Tuhan, kinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhun asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina iNdu ku tapak-tapak naheNdu. Tole sipuji Tuhan alu ras kita rende. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen si sedari nge, maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta. Ngaku kami, Tuhan, maka gatin nge labo isedari kami, maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai dalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia, kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepanNdu si deban. Seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Mari dage, tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng si ujungi, berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka mari dage sipuji Ia arah ende-endenta. Dosaku mekelep megara, isalihkenNdu me Ndekah aku nggeluh i bas terang, ukur meriah, pusuh pe salah, maba si berat jadi menahan, rindu pengapul dame ras senang. Tadingku ersurak janah ndebah, kupakeken me pedang. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Seh me kita ku bas pengogeden Kata Dibata, si pemena si nibuat i bas padan si ndekah nari, e me Imamat 25 ayat 39 seh 55. Iogeken kami man banta kerina. Penangtangen suruh-suruhen. Adi temanndu kalak Israel si tading i deherndu jadi musil kal seh maka idayakenna bana man bandu jadi budakndu, la banci isuruhndu ia ndahiken dahin budak. Ia tading ras kam selaku kalak upahen dingen erdahin guna kam ngayak tahun penangtangen si rehna. I bas tahun e ia ras anak-anakna banci nadingken kam mulihken ku keluargana, ku taneh nini-ninina. Bangsa Israel budak Tuhan kap. Tuhan enggo maba ia i taneh Mesir nari, e maka la banci ia idayaken jadi budak. Ola kasar man bana, tapi mbiarlah man Dibatandu. Adi perlu kam budak, banci itukurndu i bas bangsa si deban i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak-anak bangsa si deban si tading i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak kalak pertandang si ringan i tengah-tengahndu, anak-anak kalak si bage si tubuh i bas negerindu banci jadi ertandu. Banci pe jadi barang tading-tadingenndu guna anak-anakndu, janah arus idahina dahin anakndu e kidekah geluhna. Tapi temanndu bangsa Israel la banci kasar perbahanenndu man bana. Ntah mawen lit bangsa si deban si tading ras kam si enggo jadi bayak, sedang lit temanndu kalak Israel jadi musil, perban serana idayakenna bana selaku budak man bangsa si deban ndai ntah man keluarga bangsa si deban e. Kenca ia idayaken, lit denga hakna guna itebusi mulihken. Sekalak senina, ntah senina bapana, ntah senina sembuyak bapa ras ia, ntah kade-kade si deban si ndeher denga ras ia banci nebusi ia. Ntah pe adi enggo cukup duitna banci itebusina bana. Arus maka iarihkenna ras si nukur ia e. Arus ikira lit piga tahun nari mulai ia idayaken seh ngayak tahun penangtangen si reh. Erga tebusenna arus itentuken erpalasken upah kalak si ngemo. Arus iulihkenna sada bagin i bas erga pendayanna gelgel e sue ras buena tahun-tahun si tading. Tempa-tempa ia isuruh jadi kalak upahen erpalasken upah tahunen. Tuanna la banci kasar man bana, adi la ia itebusi rikutken cara si enda ndai, ia ras anakna arus maka ibebasken i bas tahun penangtangen si rehna. Sekalak kalak Israel la banci asa lalap jadi budak, sebab bangsa Israel e me kap budak Tuhan. Ibabana ia ndarat i taneh Mesir nari, ia kap Tuhan di terjeng i jenda kerna pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ope denga sialuken Kata Dibata, mari sipesikap pusuhta alu ras kita lebe ertoto. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si Mada Kuasa, Bapa si njadiken dilaki ras diberu, si seri tempasna ras Kam. Meherga kepeken kami enda, sebab sura-sura Tuhan, gelah arah kegeluhen kami anak-anakNdu pe, terpuji ras ermulia gelarNdu. I bas wariNdu si badia enda, enggo kami ersikap lako jumpa ras Kam arah kebenaren kataNdu, si nandangi ipeseh kemahenNdu man kami kerinana i bas paksa enda. Igejapken kami, la kap lit gegeh kengasupen, adi la kin kuasa Kesah Si Badia erdahin man kami sekalak-sekalak. E maka erdahinlah Kam Kesah Si Badia, sampatindu kami kerinana, guna petangkas kebenaren Kata Dibata si nandangi ialoken kami. Pasu-pasundu kemahenNdu si enggo ersikap, lako peseh kataNdu man kami kerinana. Ngeranalah Kam, Tuhan, man kami anak-anakNdu, sebab kami enggo ersikap guna ngalokenca. Erkiteken Jesus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me i bas surat Paulus man perpulungen Korinti, 1 Korinti bindu 7, ayat 17 seh ku ayat 24. Iogeken kami Kata Dibata man banta bagenda. Kerina min geluhken geluhna rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak. Bali ras asum ia ipilih Dibata nai. Enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken. Sabap labo penting ersunat ntah la ersunat. Si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Sekalak-sekalak min nggeluhken geluhna, tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai asum kam ipilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sabap sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo kalak bebas, erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bage pe kalak si bebas asum ia ipilih Kristus, ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal. E maka ola kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam arus tetap bali i bas adep-adepen Dibata ras kadanndu, asum kam tangtangna ipilihNa nai seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Dibata njadiken manusia, dilaki ras diberu, seri tempasna ras Dibata. Enda ngataken man banta maka i bas Tuhan dilaki ras diberu setara. Dilaki ras diberu seri nilaina i bas si enda. Apai pe la erndobahen. Apalagi sieteh menaken kita tubuh ku bas doni enda pe labo kita memilih apakah kita jadi dilaki ntah pe jadi sekalak diberu. Si e Dibata si ngaturkenca. E maka situhuna patut kita ngergaken. Adi tep-tep jelma si enggo ijadiken Dibata, apakah ia sekalak dilaki ntah pe sekalak diberu, maka situhuna ia setara, seri nilaina, labo erndobahen, labo gancangen dilaki ntah pe gancangen diberu, atau sebalikna, labo teruken dilaki ntah pe teruken diberu i bas si enda. Adi bas Tuhan pe kita enda seri iergakenNa. Engkai makana i bas kegeluhen manusia, perlakuan terhadap sesama, perlakuan nandangi temanta manusia, lit denga terjadi praktek-praktek, maka la siakap seri ergana i bas si enda. Tentu enda jadi erkite-kiteken kenca manusia ndabuh ku bas dosa. Kenca manusia ndabuh ku bas dosa, muncul perasaan superioritas, perasaan si erpengakap maka ia ndauh lebih ulin asangken kalak si deban. Perasaan maka ia banci bertindak semena-mena nandangi kalak si deban. Perasaan maka ia menjadi tuan nandangi kalak si deban. Perasaan superioritas enda berkembang si memunculken terjadina diskriminasi, bahkan terjadi tindakan-tindakan merendahken sesama. I bas sejarah doni enda, fakta menunjukkan maka ribuan tahun sebelum Masehi pe, perlakuan terhadap sesama enda lit denga terjadi. Lit sebagai budak, lit sebagai tuan. Lit yang merasa paling tinggi dan ada yang merasa lebih rendah i bas enda. I bas minggu enda ibabai kita ku bas minggu uga kita ngergaken hak asasi manusia, ngergaken kemanusiaan, ngergaken sesama kita manusia, maka kita enda seri i adep-adepen Dibata. Engkai? Sebab Dibata enggo nebusi kita i bas perbudaken dosa nari. Bagi ndai enggo iogeken i bas pengogen Kata Dibata bagian si pemena. I bas Imamat 25 ayat 39 seh ku ayat 55. I je isingetken man kalak Israel, gelah kalak Israel ngergaken sesama bangsa Israel. Ula lit kalak Israel menjadi tuan nandangi temanna. Ula lit kalak Israel menjadi tuan memperbudak temanna, sapih-sapih ia bangsa Israel. Si enda ningetken uga Dibata si enggo mulahi kalak Israel i bas perbudaken Mesir nari. Isingetken i je maka ndube kam sebagai budak. Tapi erkite-kiteken keleng ate Tuhan, maka Tuhan enggo mulahi kalak Israel i bas perbudaken Mesir ratusan tahun dekahna i bas enda. Janah genduari kalak enda ibaba ku bas taneh pembebasen, e me kap taneh Kanaan. Janah genduari kalak enda tading i taneh Kanaan, taneh si enggo ipadanken Dibata. Tapi maun-maun manusia enda lupa nandangi kai si enggo ilakoken Tuhan. Dibata si ndube enggo mbebasken ia i bas perbudaken, tapi erkite-kiteken perasaan superioritas, perasaan keakuan i bas manusia, mekatep manusia menjadikan dirinya menjadi tuan nandangi manusia si debanna. Sehingga perbuatan-perbuatan perbudaken pun mekatep denga terjadi aminna dalam bentuk-bentuk si deban. I bas bahan khotbah si enggo iogeken kami ndai, 1 Korinti 7 ayat 17 seh 24. I je Paulus ningetken, uga kita enda belajar saling ngergaken sada ras debanna. Ola kita memaksaken kalak si deban ateta min bali ras kita. Ula min sipaksaken gelah kalak si deban e ngikutken bagi sura-suranta i bas enda. Tanpa sisadari, enda pe salah sada bentuk dari perbudaken. Memaksakan keinginan, memaksakan kehendak man kalak si deban. Kai si terjadi? I je i bas perpulungen Korinti tupung paksa si e, terjadi perbedaan di antara dua kelompok, kelompok si ersunat ras kelompok si la ersunat, kelompok kalak Jahudi ras kelompok non-Jahudi i bas enda. Adi masing-masing kita memaksaken sura-suranta man kalak si deban, i je me terjadi bentroken, i je me terjadi banci kekerasan, bahkan mungkin i je me terjadi tindakan-tindakan anarkis i bas enda. E makana Kata Dibata ningetken maka situhuna kita si enggo ngaloken keselamaten i bas Dibata nari labo imasapkenna latar belakangta. Berita Si Meriah ipeseh man kerina bangsa-bangsa. Maka Berita Si Meriah e labo masapken tradisi ntah pe budayanta i bas enda. Sebagai kalak Karo si enggo ngaloken Berita Si Meriah, maka labo perlu sipertentangken tradisi ntah pe budayanta si lit. Erkite-kiteken kerina si enggo ilakoken Dibata nandangi kita, e me kap guna membebasken kita i bas perbudaken-perbudaken, khususna i bas dosa ntah pe kuasa dosa nari. Tapi mekatep, i je me si terjadi. Kita menolak orang yang berbeda dengan kita. Ateta min maka kalak si deban e seri min ras kita i bas enda. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. I bas minggu kita ngergaken hak asasi manusia, perlu siinget ras-ras maka adi i bas Tuhan kita enda seri setara, maka la banci lang kita pe harus ngergaken manusia bali ras kita. Sejarah membuktiken uga Amerika menjadi negara maju ketika mereka terlepas dari perbudakan. Sejarah Amerika pernah terjadi perbudakan terhadap kelompok negro, kelompok hitam, kulit hitam. Ianggap kelompok kulit hitam adalah kelas dua atau kelas peteluken i bas enda. Tapi undang-undang Amerika mengubah si e. Dan apa yang terjadi? Terjadi kemajuan-kemajuan yang luar biasa i bas negara Amerika Serikat. Erkite-kiteken tidak ada lagi perlakuan secara diskriminasi. Afrika Selatan pe pernah melakukan perlakuan apartheid, kelompok diskriminasi antara kelompok kulit putih dan kelompok kulit hitam. Tapi kenca apartheid ihapusken, maka terjadi perubahan yang luar biasa di Afrika Selatan, janah kedungenna negara enda menjadi negara yang cukup maju dan berkembang. Perlakuan menghargai hak asasi manusia memunculkan manusia itu akan berkembang sesuai dengan potensi-potensi si lit i bas ia. E makana i bas minggu enda mari kita saling menghargai. Ulanai kita memaksakan keinginan kita man kalak si deban, gelah kalak si deban e bali min ia ras kita. Ula min sipaksaken gelah ia ngikutken kai bagi ateta i bas enda. Tentu harus siergaken pilihen-pilihen setiap jelma i bas enda. Mari siergaken manusia yang sudah melakukan tugas-tugasnya dengan memberikan hak-hakna i bas enda. Mekatep, i bas piga-piga negara sidah terjadi aksi demonstrasi para pekerja buruh karena merasa mereka diperlakukan tidak adil, karena hak-hak mereka, mereka tidak dapatkan. E makana mereka berjuang. Siarapken kita makin berlaku adil. Para pemilik modal dengan pekerja sama-sama mendapatkan keuntungan, saling menghargai sada ras si debanna. Mari kita menghargai budayanta tanpa menjelekkan budaya kalak si deban. Mari siergaken adat istiadatta tanpa kita memberikan penilaian yang negatif terhadap budaya ntah pe adat istiadat si deban. Dan itulah kekayaan bangsa ras negaranta enda. Tupung kita banci hidup saling menghargai sada ras si debanna. I tengah-tengah perpulungenta pe, tentu la seri kita kerina keadaan latar belakangta. Tapi sebagai persadan kalak si tek, gereja harus memberikan contoh, menghargai perbedaan-perbedaan si lit, menghargai hak asasi setiap manusia. Sebagai gereja GBKP, memang gereja enda berlatar belakang kesukuan kita kalak Karo. Tapi gereja enda pe menjadi gereja yang terbuka man suku-suku si deban, man bangsa si deban. Kita harus bangga. Pendeta-pendeta GBKP pe genduari sudah ada berlatar belakang dari etnis yang lain. Bahkan majelis gerejanta pe bage, warga gerejanta pe bage, e ngataken maka i bas gerejanta GBKP kita memberikan ruang kepada semua orang setara untuk mengembangkan diri, potensi-potensina guna memuji dan memuliakan Tuhan. Mari kita saling menghargai i bas perbedaan-perbedaan si lit, menjadi kekayaan, menjadi kekuatan, menjadi modal kita mengembangkan pelayanan-pelayananta i tengah-tengah gerejanta. Sitotoken gelah ulanai lit penindasan terhadap sesama. Ulanai lit terjadi perbudakan, ulanai terjadi diskriminasi, ulanai terjadi pemaksaan kehendak i tengah-tengah kegeluhen enda. Sebab Tuhan enggo membebasken kita, maka kita pe menjadi orang yang membebaskan sesama kita, gelah alu bage radu ras kita muji ras mpermuliaken Tuhan. Tuhan masu-masu kita kerinana. Amin. Ertoto kita. Meriah kel ukur kami, i bas kami enggo ngaloken kataNdu paksa enda, Tuhan. Kam si enggo mbebasken kami i bas perbudaken nari. Erkite-kiteken dosa, si erbahanca manusia nggeluh erbelat-belat, muncul keakuan dan superioritas, perasaan lebih baik asangken kalak si deban. Tapi Kam enggo mbebasken kami, mpersadaken kami i bas perbedaan-perbedaan kami. KataNdu wari si sendah mpersingeti kami, gelah kami banci ngergaken hak asasi teman-teman kami manusia, mereken penghargaan. Alu bage kemanusiaan tuhu-tuhu nggeluh, kemanusiaan la mate, bagem sura-sura Tuhan arah kataNdu wari si sendah. Jadikenlah gereja Tuhan jadi contoh i bas ngergaken kerina perbedaan-perbedaan si nasa lit i tengah-tengah perpulungenNdu. Gereja GBKP, gereja si sangat terbuka man kerina kalak ndatken kesempaten, kesetaraan menjadi warga gereja GBKP. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, i bas kebaktin kami wari si sendah. Erkiteken Jesus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta. Mari siakuken alu jelas ras tegas, ninta dage ras-ras mbelaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Dibata enggo nepa kita mulia dingen mehaga. Mari dage sisehken pengataken bujurta man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si si nesaken ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolandu Tuhan, ngarah-ngarah kegeluhen. Erta kebayaken i bas Kam nari reh. Meherenta alu kuasa ras gegehndu Tuhan Dibata. Si nesaken ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolandu Tuhan, ngarah-ngarah kegeluhen. Mari radu ras kita ertoto i bas pertoton syafaat sekaligus pertoton persembahenta ras kita ertoto. Alu dem keriahen ukur enggo ipepulung kami, ipersembahken kami pengataken bujur kami man bandu Tuhan. Sada pengakun maka kerina si nasa lit i bas kami enda rehna i bas Kam nari. Meriahlah iakap Tuhan, guna ngaluken persembahen anak-anakNdu enda, gelah banci ipakeken lako dahin-dahin pebelangken Berita Si Meriah, dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe i tengah-tengah perpulungenNdu. O Tuhan, ertoto kami man bandu, maka totaplah tole itambah-tambahkenNdu pasu-pasuNdu kempak kami. Kam kap si mereken kepentaren gelah beluh kami ertimbang muat keputusen. Kam si mereken gegeh kesehaten, gelah mbue dahin-dahin si mehuli banci ilakoken kami arah kerina erbage-bage dampar kegeluhen kami. Kam si mereken keriahen ukur ras kemalemen ate, maka tetap kami ngasup ngataken bujur i bas si kugapana pe si reh ku bas kegeluhen kami. Janah Kam ka si mereken rejeki ras kecukupen, maka ula aru ate kami i bas kami mpermuliaken gelarNdu, sebab i bas Dibata nari kap kerina si nasa lit i bas kami enda. Ipasu-pasu Tuhan kerina pendahin, usaha-usaha kerina ngawan ni perpulungenNdu. CukupkenNdu kerina keperlun-keperlun kami, Tuhan, gelah tetap kami ermeriah ukur muji ras mpermuliaken gelarNdu. Aminna i tengah-tengah situasi dampak COVID-19 enda tergejap kal secara finansial, secara ekonomi man kami. Erkite-kiteken pendahin kami pe melala terganggu. Tapi tetaplah kami ngidah pemere Dibata labo terjeng i bas materi ngenca, tapi arah erbage-bage kinibayaken pe, kesehaten, kejuah-juahen, keriahen ukur jabu kami ras kerinana, e pe pemere Dibata. O Tuhan, i bas paksa enda terus kami ertoto kerna perbeben kami, i bas kami menghadapi pandemi COVID-19 si terus denga meningkat, bahkan muncul varian-varian baru. Pemerintah kami berusaha untuk menanganisa, tapi seh genduari lenga denga terkendaliken alu maksimal. E maka tetap denga iperlakukan PPKM untuk piga-piga wilayah, gelah banci penyebaren pandemi COVID-19 enda tertangani. Tuhan, memang kami labo banci menghentikan kerina aktivitas kami. Tapi situhuna kami banci tetap ndahiken dahin kami, adi kami tetap patuh nandangi protokol kesehatan. Ku japa pe kami, i bas kami jumpa ras kalak si deban, tetaplah ipake kami protokol kesehatan si enggo iaturken negara kami, gelah penyebaren pandemi COVID-19 enda banci tertangani. Ertoto kami nandangi teman-teman kami si terpapar COVID-19 enda, baik si irawat i rumah sakit bage pe irawat isolasi mandiri i rumah. DudurkenNdu tanNdu si melias kempak ia kerinana. Mekuah ateNdu, Tuhan, tentu pengarapen kami gelah banci ia malem i bas pinakit enda nari, gelah arah e pe jadi sada kesaksin man bana guna muji ras mpermuliaken gelarNdu. Ipegegehi Tuhan ia, gelah tetap sabar i bas proses pemulihen enda. Inget kami teman-teman kami si erceda ate, erkite-kiteken kekelengenna si enggo ngadap man Tuhan, khususna erkite-kiteken terpapar COVID-19. Megogo kal ate kami, Tuhan. La banci iteremi kami, la banci idampingi kami teman-teman kami e si sangana erceda ate. Tapi i bas toto kami, i bas kiniersadan kami, tetap nge inget kami ia, itotoken kami, Tuhan, pegegehindu dingen apulindu ia kerinana. Gelah pengapul si rehna i bas Dibata nari ialokenna, megegeh ia, Tuhan, i bas ngalaken kecedan atena. Tuhan, ertoto pe kami terus kerna anak-anak kami si sangana berjuang i bas pendidikenna si ikutina secara daring, enda enggo memasuki tahun peduaken. Enda tuhu-tuhu berat kal man anak-anak kami, tapi la kurang semangatna guna erlajar. BerekenNdu tetap kreativitas, ide-ide, semangat man bana guna tetap mengikuti proses pendidiken enda alu daring. Ertoto kami nandangi anak-anak kami pe si sangana ndarami dahin, rikutken situasi si genduari memang mesera, tapi Tuhan, tek kami tetap ibukakenNdu dalan man anak-anak kami, bahkan imunculkenNdu ide-ide kreativitas, gelah banci ia mbukaken usahana sendiri pe, kemungkinen-kemungkinen e pe banci jadi man bana. Tuhanlah tetap campur tangan. Anak-anak kami Permata si nguda-nguda, anak perana, pasu-pasuNdu adi enggo lit sura-surana jumpa, gelah jumpa ras teman geluhna, enda pe Tuhan si mukaken dalan. Gelah kai si jadi ketedehen atena i bas paksana banci jadi, ipasu-pasu ia i tengah-tengah gerejaNdu. Totoken kami kerina orang tua kami Saitun pe, gelah tetap ia semangat i bas ndalani wari-wari kegeluhenna, la ia kelungunen sebab Tuhan tetap nemani ia. Banci jadi enggo ndekah ia la jumpa ras anak-anakna ras kempu-kempuna. Tapi i bas toto arah video call ras si debanna, banci kami tetap jumpa ras-ras, ermeriah ukur muji ras mpermuliaken gelar Tuhan. Ertoto kami nandangi doni enda, Tuhan, mari kerina kami erlajar guna saling ngergaken hak asasi kemanusiaan. Ulanai lit penindasen, ulanai lit anarkisme, ulanai lit radikalisme, ulanai lit tindaken-tindaken si erbahanca kami lanai siergan sada ras si debanna. Tuhan enggo ngergaken kami, maka kami pe harus ngergaken sapi-sapi kami. Kemanusiaan harus iutamaken kami. Ulanai lit kekerasan, ulanai lit tindakan-tindakan si menindas sesama kami, tapi belajarlah kami untuk saling membangun ras sisampat-sampaten i bas enda. Kegeluhen kami sada minggu si reh enda endesken kami ku bas tanNdu. Ku japa pe kami lawes, tan Tuhan si ngarak-ngarak dingen si nemani kami, gelah banci ka kami tetap nerusken pendahin kami i teruh perkuah ate Tuhan saja. Bujur Tuhan, i bas wari si sendah banci kami ras-ras ertoto i bas ingan kami, arah ingan kami sekalak-sekalak, janah tek kami Tuhan ndengkehken pertoton kami enda. I bas Jesus kami reh man baNdu. Amin. Mari siujungi kebaktinta enda, radu ras kita nehken perpadanen man Dibata. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Alu gegeh i bas Dibata nari, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia, radu ras tinepandu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna pelimbarui kegeluhenta manusia radu ras tinepana si deban. Erpadan aku Tuhan, tetap njaga ras mpelimbarui kehamatenku nandangi kerina temanku ras tinempaNdu si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku nehken kekelengenNdu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Sipepaguhi perpadanenta alu ras kita rende muji Tuhan. Siperbahan Berita Si Meriah, si ndertaban banci pulah, si pentang jadi erpengidah, tetap kami ersembah, tetap kami ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa pujilah. Siperbahan Berita Si Meriah, rinkenlah kiniulina. Geluh ras salah baginta, tetap pujiken Ia, tetap pujiken Ia. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa pujilah. Mari radu ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa. Em jadi gegehndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, guna ndungi kebaktianta enda, radu ras kita ertoto, sekali nari ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, Ersemulih kami reh ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Ijapken kami kehadirenNdu salu kuasa KesahNdu si Badia i tengah-tengah kebaktian kami i bas minggu enda. Bapa, kerna kataNdu ras pasu-pasuNdu enggo ialoken kami, bahanlah enda kerina, Bapa, jadi gegeh man kami, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Jenari Tuhan, ertoto kami, Bapa, kerna kerina kami anak-anakNdu, kemahenNdu, subuk pandita, pertua diaken, song leader, organis ras kameramen, si enggo muat bagin i bas ngelai Tuhan i bas wari enda. Tuhanlah tetap si masu-masu kami kerina, bage pe Tuhan si masu-masu kerina jabu-jabu kami, gelah i bas wari-wari seh enda pe Tuhan, reh ngasupna kami tetap ngelai Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, sirang mulih kami kari i tengah-tengah rumah pertotonNdu si badia enda nari, Tuhan si nemani kami i bas perdalanen kami, taruhken Kam kami ku jabu kami sekalak-sekalak, jumpa ras keluarga lit i bas mejuah-juah. Janah sisa wari enda pe Tuhan erpengendes kami kerna kula ras tendi kami ku bas tan Tuhan, Kam tetap si ngkawali kami, Kam si masu-masu kami, gelah ngasup kami tetap ndalanken geluh kami bagi si ngena ate Tuhan saja. Bujur Bapa, i babo kerina pemindon kami, sasapken Kam gelah salah dosa kami, gelah kami tetap metunggung igelari anak-anak Tuhan, metunggung pe kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Endam toto ras pengarapen kami, Bapa, isehken kami man baNdu, reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.